Craobh na hÉireann go Comórtas and Phiarsaigh. Agus hÉireann bliain eile chapada sa bhaine le Gaelin is ócáid an starúil an ócáid seo mar in 1960 mar bhí aine go fechan ar an 60 hís an sin chunig sibh gur hála an chéad díospóireacht a dagraigh Gaelin in 1960 agus na fórna a bhí páirteachán na choláiste ide an daingean clochar na réitráilite a ceann clochar na noslach a sligach agus choláiste na dar cóla rusfig trón agus tá nói ócáid mhór a bhí an dóibh siúd bíad le réitráilite a ceann a bhuaige. Ach tá nói is ócáid an tábhaach é seo dus na scalaní ar fada tá take an seo an jobh chá fada le Craobh na hÉireann in san 50 bliain gan Comórtas. In san 50 bliain sin tá túfas daoine cáiliú le treis tapt tríd choras na níospóirtaí feicil picturí dalahéadí dara ó Brian an fear Green so go ana go bhar an delafís Martin James a fearta ó radio na Gaeltachta Joe McDonough a bhíonna uachtarán ar cumanú Phiarsaigh agus an Tara Mary Hannafin tá picturí dó sin ar fatí sin agus tá na mílte daoine eile a bhain clú agus cáileach in sé na polítíochta agus na meán agus mar sin le a tháinig tríd na Comórtas. So is cinnte go déanse chun suffer na daoine óga agus a go raibh sa saoil agus tá mé cinnte gur álaí go bheits leis na cainteoirí óga seo in jobh. So sin rún atá bíon le lé trónóma Craobh na Seoirseach ná rún tá deagóirí na duine seo na sclábha ag an Idirlín. So tugann cuireadh de captain clochan na tuirgite éil sin í bhechar atá a caint nó díospórt na bága an rún. Táimid an seoinniu chun an rún tá déagóirí na linne seo ina sclábhatha ag an Idirlín á phléig. Táimid I bhábhar an rún seo. Ar dúspóra bhhálam airn a chraoinán na díobse. Is mise éilse agus beidh mé caint faoi an dú. Is í circa an dar cainteoir agus beidh sí caint faoi idircis, buliaach agus dúhéarú. An sin, le roiid cuimhe faoi líonra sóisialta an airmar rúil agus dáin séar na Idirlín. Anis, bhfuil an samhíú a thart-díobse ar an rún. Tásúil mé leis an focail tá, an aimsir leart de bríthar bí an thamí láthair. Déagóirí, sé sin ó gánaigh ag a 2 bhliain déagdíos agus 9 mbliana déagdíos. Sé is brí le na linne seo ná an ís seo. Ina sclábhatha, an focail is táthachtaí dar léim. Is í daoine atá faoi smacht ag duine nó rud. Cílíonn an Tidirlín, líonra cumarsáide an riomhra. Sé atá rá gcuin nó go bhfuil daoine óga na híse seo faoi smacht ag an Idirlín. Is é an Tidirlín an máistéir agus tá na thógánaigh faoina cuat. Creidimh mí go bhfuil idir bhealach agus bheannacht ag buint leis an Idirlín. Is angalaigh, is tílaigh. Godain is riachar an bheith a cofarmú mar tá cuat as cuimse acu. Agus an cuid is massive an scéal. Is sclábhatha deontacha sinna, muna paradoxa é sin. Féic míis ar an rún atá ósár bhór an ót. Tá déagóirí na linne seo ina sclábhatha ag an Idirlín. Seo é ma hanmhinú. Tá déagóirí na linne seo. Cílíonn sé go bhfuil daoine óga sa látáin nuam I gceist. Ina sclábhatha ag an Idirlín. Well, cílíonn sé go bhfuil daoine óga ina sclábhí ag an dárod dar bhanam an riomhra. Cílíonn sé go bhfuil daoine óga faoi smacht, faoi gheasa, faoi ionchar ag an riomhra agus náchfuil slíola acu. Cuirg mé Gaeilge bra himplí ar an rún anois. Tá daoine óga sa látáin ó bhain. Gafa ag an riomhra agus an Idirlín ach go háirithe. A cár a ghail,
Tá mé rí bór ó bheith géisteach de lucht an rasóir an nót. Agus iad ag iarraigh a chuir na líorin, ghuilim iad an ar slábhathe ag an idirlíon. A lucht an rasóra, rá méis. A éilse ó cloch na tormta dúrlas. Conas is féidir le dína a bheith na andúlaigh rud ná bhfuil chuirmach a cór. Ní féidir. Ceart golóir, tá teacht café leis an idirlíon. Sta Baltimóra agus na Caracha. Ach a carda, nós ancuid den lucht éisteachta, tá mé mó coní faoin tua, agus níl riomhar agam. A carja, bram se go láidir gur na daoine ceapanúnte ar géimiid is spreagin. A géirí deis a hort dún, léirí dóibh an seoitnóna, cé có aontagus an tá téis ó, agus iad chud cuiomh seachta nuaithneoireachta. And in a léirí dóibh gur ceanróda segus sclábha ar seancín an rasómuid. Níos déanaí, leabhar den neam a clóglachaí fin earlis iontab seo, agus flifi Johann, Chrissy éibriú loibh. Bímis solar fin ar san bhíú an seo carja. Géinearálú gan dearf a bheith gáil ghlacha leis gur sclábhí, gan réha, gan smacht, gan a búlacht, gach déidir sa seancín. Is céirtar agus is bachta go mór grá bhfuil déagairí ar an omlán fi gréachta gan éislín. Bhfuil si dígurach faoi agus bhfuil si sásta í féin a thuirtis an dul chun cín. Bhfuil si neamh agus mar geallar, mar sin é nádar an éis óig. Rud é bháilta a bheith de sclábhí a cúise tá san na mais an publi agus an déanaach dá carja. Agus creimte go láide mar gur cúige sin an passion, an dígus agus an dúil atá déagóirí na linne seo san Idirlín gur míle maigah. Déanaigh mise sa léir ar an ráile a dhéana daoine an Tidalín é sóid. Le róg Emily faoin nás idir an Tidalín agus éis óg an dain forbatha, agus an sin, críicneog éilis leis an gáidirh idir an Tidalín agus an tríú dain. Ar an géad dul síos, ní chuireann aon duine, íochel nó fiú brúirt an Tidalín é sóid. Níl dul ar lína, níl Bulgárí a óil, níl lechan banda cheannach, no fiú seola riomh sa bheith agat. Ran níon túid, agus bhíimiis an heléirú sin níon éisle. Ran níon tú an Tidalín é sóid nuair aon sé dit. Béidir go bhfuil daoine ann, a bhíon ar lína ó lomh go dómh, déanach is dálach, ach ní ceol dom siad. Agus má tá siad ann, is mionlach beag bídach iad, ach déir an raon seo, go bhfuil éis ar fud an dain, go bhfuil míid go léir, Taimhíoch in a daine. In our sclábhatha, faoin Phiarsaigh ag an Idirlín. Ní daí long é. Thar aon rud eile. Cá bhaimís an taim. A dhéana córa, com sa trí bliain. Idir rangana, oberháile, sadair, scrúdatha, tionscilthaig an teachtas heilseirg, clochta spórt, clichí, rangana kill, clochta kill, dul amach le mar cóirte, agus ar neog, óbha chundí sportí mar seo. Níl nó méid a spór an gom. Fa brion míad ár skillina riverta ar scáil, agus in ná is dóibh, díag ar níag, bhreathamíad mar bhreathan slábhí ar máiste. Agus ar Craobh, ar an Irish Independent, cúpla lá hin, buníag anad athlá nu de andúlaigh Idirlín in London. Sin Phiarsaigh, agus inis buliacht. De bhar go bhfuil mion sunraí pásanta ag déagóirí ar an Idirlín, agus an méid ama caiith siad fágann sé iad oscailta de buliacht. Mana mé míis inar slábhatha, ní bheoh an seans an chun buliacht a dhéanamh orm. Ní in sin na statisticí bréige Becky. Nócha ag faoin géad den na négóirí ar Facebook. Chuige dó faoin géad ar gach ile lá, sin an éarnach. Agus inis dú héireann. Cé cíad na máistrí orm. Sinne na slábhatha, cé caiig obair go deas lábhach ar intin na négóra. Se, na sanolaithe agus na sicolaithe. Daoine a cuireann ina lí ar agna an dégóra, gur bhór an cail arthú ina éagmis. Caithíonn siad an dúil sa saoil sách stairge seo. Níl ar gomas smíanamh ar ganlán féin. Is é an Tidalín an soscéil. Fanann dégóiríosteigh gafa leis, seachas bheith mo faoin air. Díríonn siad a gcuid ama seachas na leabhar scoile. Tá an Idirlín go deas mar ás,
ach níl sé nú sádaigh daltaí ach inis is a rís. Is má le dé góirí cuasaí sport. Gan a bheith plúachta I seomar leapa ag léim ó híomh go sí. Dúirtáilte ó clochar na torbhata, ghuiil gach dégóir éireann buintach leis an idirlín. As do bheabhar tá sibh. Ní le 55 faoin gcéad de dégóirí buintach leis an idirlín. A bhultóirí. Níl péil có don séireach is atá an tidirlín. A locht an rastóra. Bear lá a bheith mu ag peocha nó níní. Dúir Cillian ó Cláiste Pobal Dónach Seachnal ghuiil dégóirí an lá nómh an róir. Ach a Cillian, ní le 15 de dégóirí éireannach róir. Ní sé sin róganna. A Johanna ó Cláiste Pobal Dónach Seachnal. An bhecin tú maríomhra os an cór an seachtán seo anocht. Ní bhecin mar níl mé ná na dégóirí na líne seo ina sclábtha ag an idirlín. Ag dulcúncín, ag cungúnta, ag curnasach. Sin an fág go chun dégóirí trug a hain ar man gach seachtain ar an idirlín dar leis an Daily Telegraph. Sin an fág go an méid sin Stephen a Grace an sosialta ann do gwin yoga. Sin an fág bhfuil an scéim leathan bhainga ar bhain ar bhuin na tíirse, agus sin an fág bhfuil na billion ó chathab ar theicnoliacht an idirchais sna scolanna. Mar go bhfuil é bhain, mar go dascíonn sé, mar nach féidir marcadál gan é sa látáin uain. Mar go bhfuil muid inar sclábatha ómlána aige. Louis Craobh go Fernbee, nach bhfuil riomhra aige, agus nach bhfuil sé inar sclábatha ag an idirlín. Ach sin eiscacht is disbroch é seo. Agus caithfimid caint go generalta. Agus go generalta tá scíam ag déagairí idirlín. Ach bíonn mar sular tá raibh agén an seo. Is rud mar bhéin idirlín. Níl intinige. Ní féidir leis smíanamh nó fianú. Ní féidir leis sclábhí a dhéanamh an duine. Dúirt Suircha go mbíonn tromíocht ar an idirlín an tám ar fad, ach tá buíocht I ngacáit, agus freisin ar thuircha, cén bhaintetá aige leis an rúta. Dúirt Ailse go mbíonn daoine ar an tidirlín ó gubh go dubh, agus cíte, tá daoine an sin a chuan an umarcha ama ar an tidirlín, faoi mar dúirt Becky, agus muach beag bídeach iad, chun furbhar na dalta idir leabhar agus gáhar ar an idirlín. Ach a bhuiine isle, raníonn siad an tidirlín úsáid. Níos sclábhaíochtaí siad. A bhuiine isle, a bhuiachas don idirlín, tá daoine agus daoine óga san uirh ina gcuid oibre dhéanamh níos tapúla agus níos éasca ná riamh. Níl ort ach cnapa a bhrú agus luithreach tá an tolas ar fáil ar an scálan. Dá riara is ceithre den scud dumsa é nuair táimid déanamh mugaráile nó tionscanamh. Mar táimíonn na fíorchaí óil I braban na súil. Ach, déireann grún go bhfuil muid inar sclábhatha ag an idirlín. Ach, darlam a gcuoine córa a bhallairt atá fíor. Is é an tidirlín mas sclábhí. Mar starann sé mise an sclábhaíocht ladránna go léithúil, agus ligann sé don mo cuid ama a cáibh ar rudí níos féisiúla. Is éilim luach saothar uig, agus cad é an luach saothar, olalas cumarsáid nó símsíocht. Anuas ar sin, dá mar rud é go raibh éasóg na hÉireann ina sclábhatha ag an idirlín. Cunasa éadach a bheith, cunasa éadach beagnach 300,000 ó gánaigh a bheith mar bhuail de cumann Lucas Gael. 250,000 mar bhuail de cumann soccer na hÉireann. 50,000 sna gasóga. Breis agus 100,000 duine óg ag féilim urlis ceol I mbaile ach lia a bháin. Neadar cé bhéadtá gaafáil a drámaíocht. Raimíní bheith I nórsclábhatha ag an idirlín. A aláin, faoin scóil, tá sé I ngach rang inar bóca sa seomí riomhra. Níl dul uig a gcuin. Agus an éirimh an cuid libh Tamagotchis. Well, tá an féin mé céine ar an idirlín, agus cé gur las lomará, tá gafa leis. Is é fearnbh an éirim I rú. An cluiche idirlín is mó atá á dhéanamh ag na dégóirí aniu.
is fermór iad na himóí. Ag bathig na moch, ag chur síaltas na porcana, ag dílas cinál beithig, ag go léir á dhéanamh acu, gan bogú ón gahir. Tá tú súla cumad gach ile lá stad na ferma, nó titig sé as a céile. Dis atá me cheasam an seo. Tá seant go méid becórsan ag gcuid na hifica, nó ma hanpa ag éilú ón barc. Nach díal trú mé, cé risclábhí mé den cluthe seo. Is brala mé. Tá an tidalín ina bháiste cinse. Cheann den na dáintear seo, ná mé péad fuileach a bhfuin úsáid as an idirlín chun dúhéadhrú a dhéanamh de dégóir tá gafa leis. Ní ceart go méadís mar bháiste arthú, ach tá sé. Bhaid sorca ó clochar na tormhta dúrlas, go bhfuil gach rud le fáil ar an idirlín. Ach go sorca, ní féidir leat cluiche pell a imirt ar an idirlín. Dia Gris, Brisá an Scálan. Cosníonn sé, €7 fáil réig le víras. Seacht a bhultóirí, €7. Magara fuinta, cúla sibh agus gandát closigh sibh faoin na síomhanna úntacha ar nós Facebook, Bíbó, YouTube, Twitter agus ile. Faoi mar deireann éimeann dumfií, tá siad go maith, níl siad go húntaach. Leis an NCTE, tá cosc ar síomhanna den sort seo i scolanna. Louis Craobh ó Coláiste de Pobal Dónach Seachnal, gur tógad sin leis an idirlín. A Craobh tuair suas é. 57 de Haileach Éireannach atá ceangailte den idirlín. An bhfuil sibh ag rá nach bhfuil 43 faoin géad eile. Tábhacht dog. Well, a cógréalgóirí, hís dócha bhfuil deireadh na cuid cainte chuiste a gom. Mar a cimra, Cúig Craobh, captéin na fuair na Róm, ag cain faoin gcóras leathan bhonda agus caféna. An sin, bhí aláin ar dar caintúir ag déanamh plé ar cathbhaimseoirí na nína óga agus cuasaí i dtacas. Ag deir hir scrúdaigh mé féin an gúlú eicnéachta agus na cosc ar na síomhanna. Well, ar son na cúise, tá na cuid déanta. Níl an tidalín tír ag sclábha sa seantílaí anach dún. Ná buile a bhailite tá fér. Tug sé sirte dún, an intlach, an tailíoch, an taobh croíoch inan féin a úsáid, trí sclábhaíoch an tail a laidú. Bhí cursí acadúla, cumarsáide, san air ar an bharga, is ar tír, is ar son na maithasa a gittina an áisteo. Louis Surcha ó Furin é, an méid ama a chachandíní óga ar an idirlín. Taras Jack sa bhílis nua a stóri. Sin, dulchum cían. Ar marlach, méich dégrain na linne seo, a méid sclábhaíocht na parcana, mar bhíoch fadó. Gan idichus, gan seansanna, gan aragid. Louis Allan ó Furin B, go bhfuil sé so síolta eile acu, a dégraí, agus méid si fós ag imirt sport. Tá cheart go Allan. Ach, tá 800 míle daoine ar an cumán luchla scéal, agus tá 1 milliún daoine ar Bíbó an Éireann. Tá spáinn sé seo, go bhfuil muid ina sclábha ag an idirlín. Bhí Becky ó Furin D ag caiinteam sin faoi Rogha. Aontaim leat go Becky, tá Rogha cuin. Ach, nach tá spáinn sé sin. Gur sclábhaid sa cíl bhafrach a Louis Cillian. Déanamid an Rogha é a úsáid, mar go bhfuil mit passionanta faoi. Mar go bhecamid an maithas a bhuine leis. Ach éí úsle, níl a míidna in nónach seachnal dá. Fuoi mar bhuine le gach ein sort cuachta. Cuacht agaise, cuacht núcleach, cuacht fuile túil. Tá cínte in ára ann, a bhuine mí úsáidas. Breig nóí mé argóntí na rasóra. A surca agus a cuiomh. Cínte tá Facebook agam, agus Farmville, ach níl mé imime sclábhí aige. Agus Daniel, níl éon rogha ag sclábhí. Níl éon rogha agad dul ar an idirlín, ní dóilm. Tá 15 faoin géad de géanra an domhan ina gcóníos na Stát Aontaithe, in iarthar na Hórpa, sa Tapán agus an Austráil. Ach, tá nó go hocht faoin géad de láthair idirlín sna tíortha sin. Anis, lads, nílam se róbha ag an mata, ach darlumm, fágan sin go bhfuil 85 faoin géad de géanra an domhan
le dó faoin géad den sa láthair idirlín. In anam crem, céim duna cilmhar éach ghlacha leis an ring seo, mar sin, go bhfuil éas óg na ddíortha sin ina sclábhathe ag an idirlín. Tá sé le gealaigh, níl tacht ag éas óg na Hafraice, na Hinda, na háise ar an idirlín, fiú bhain don chuid is móga de, gan trácht ar bheith ina sclábhathe aige. Cínta tá líon mór dómh na sclábhathe, ach is sclábhathe oibre iad. Sclábhathe is siopí ealis ag déanamh airí do Walmart agus san Nike, agus tuigeann siad san sclábhaíocht a gcuoine úsla. Dar le trógra, tá beag nach 6 milliún dógáin ag an domhan ina sclábhathe, ach cad is brí lei sin. Dar le trógra, tá na sclábhathe sin ag obair 7 lá sa tachtain, orintha 24 uairs sna léonnta. Gan is tacht ar is go gláán, ag obair faoi has miltanach, gan lechras ar fáil, gan cóir slánta nó slándála, agus ag obair ar námhní. 2 cent as €1 le haig péir Nike. Sin sclábhaíocht a gcuoine úsla. Basmar, go raibh fuair amháin a thug sanmhíniú ar sclábhaíocht a bhí mar deartha beidir beag an íon contúirteach, agus gur éirigh leis a bhuireann eile tacht an iarad dúig ar an sanmhíniú sin. Agus mar sin, thug mar an bua de ar an dí chlais na réidir. Coran Gaelin, €6,000, tastas an duine agus tastas speisialt ag an scail, chuir go fáilte rompa Becky ní Líhan, Emily ní Airile agus Éilis ní Hólaháin is agus bunamid an tasta speisialt ag an scail agus an sin ar an múl tar Dominic í Lang. Agus Coran Gaelin den Captain. Crossrosa. Ní bhéin an tunacht gam a bhúntarí, oibrií paiglí, agus an taceocht agus cabhair a thugann siad dom. Imi cheantas tá anna ní seanna agus bhaid siad fécint ar gníalacha ibre, ar an mrú agus an éileamh atá ar serviceí paiglí sa lótá nniu ann. Agus mar críochhaine ba Catriona Lee Cochlan ag cospantíomh slí eile, slí níos cochrama don rialtas doling lech le na fiocamóra atá an éireann faoi láthair. Ach go dosach bóra an focail úd, gearan. Sé sin nuair bhítar mí hósacht, frostafas, farag, ainas idir fuirtathe, sa chós seo, ainas idir Ibrahim na tíra agus an rialtas. Agus cúis, sé sin nuair tá bunús le na mothúcáin seo, nuair is cuí gearan a dhéanamh. Agus céim fáil go bhfuil cúis gearan ag lucht na harnála paiblí? Bhil an thurscoil bhí cartha, Cirtha dochta a chur bhaim ag an rialtas, dúir ísachtaí €100 milliún in aine seachtainna atá orthú faoi láthair. Agus cé hiamh na hibrithe arnála paiblí seo. Dúir Wikipedia siad ar bullatóirí agus stáiltear bhí sí san ormh, ach banan ar náirgón tíanacht le hibrithe an túslína. Na hibrithe a freastalíonn ar an bubal in náma náitir ó chean na seachtainna, na haltarí, na múntarí, na serviceí dótán, na hifigaí presúni, na fórsaí cosanta, na daoine ar an túslína atá ag cholína dúgasí ar san siránaí na tíir seo. Ach a gcuoine úsla tánach mera sínta ar luch na harnála paiblí. Céim fáil, tuisciúil postan na bún acu agus pinchin ratha acu? Tógach
Sus go cúi jeg fáin gé don náir go dweithú, mar is é sin an chuí is fusa do bhrain lemhin na matematic a oibrú amach. An barna a lína idir ísachtaí agus catachas is figurí in an saolta na níní a hÉireann sé. Caithfidh gach duine san airná phoblaí pinteáil ón stát. Ceart go leor íocann siad píosa beag go rialta, ach de bhór beag airgeancha don lá fluch mar deirfá. Tá an pintin seo I bhfad níos fearr agus níos luachra I gcodasnach leis an airná príomhádach. Tá cúlú ach na míochta ar rainn agus caithfidh gach duine gearr siar a dhéanamh. Níl an targad ar fáil, ach fós tá siadra agus an airná phoblaí ag gCéireann. Tá pinteanacha agus post buan slánacha I bhfad níos fearr ná aon post an airná príomhádach. Ní féidir le hÉireann cúlú ach na míochta stacha agus tá sé an don airná phoblaí agus siadra a bheith ciún agus íbert éigean a dhéanamh. Tá an tálamh I gobrád leis an airná príomhádach agus taspáinnig na hÉireann é seo freisin. Mar achtas scéir a giniúis le. Sníana géir seo chuide. Na doctóirí atá obair anseo I maiile lia in ospidéal Naomh Insin. Dheoladh siad beag nach €350,000 nóair chríochnaigh siad a gobar, agus beag nach €150,000 gach bliain in dhéag sin. Doctóir ag obair don stát san airná phoblaí. Doctor Bach de híomhra, ní dóil an é. Anis a bhíon le, tá mo chuid am ag sléimú ach bhalam rud breise ará. Bhalam buíochas a go bháil dos na múntóirí atá an seo nacht, agus chéirigling, mar cúpla cheach nó hin, bhí na céir cumann ag gur stop a chur ar an obair breise cosúla seo. Dáríire táid ag leir faoi gach ile gcuine a aon a thorastal díreach ón stát ciste. Agus cé na daoine atá fostathe san airneall seo. Nuair a deirtear na haibrithe san airneall phoblaí, táid ag leir faoi na stát seirbhísigh atá ag obair do gachráin stát. Táid ag leir faoi múntóirí ag gach leibhéal agus fostathe eile inar scolanna ar nós cúntóir riachtainna speisialta agus rúnathe. 60,327 duine a carta. Nach léiríonn na statisticí seo go soléir an fág go bhfuil cúscaran ag na haibrithe san airneall phoblaí, tuisc nach bhfuil siad in ann, seirbhí siad den céad sco a chur ar fáil dúin. Tá scanal ina níos scanal tar éis teach an solas. Scanal an MRSA, scanal na hailse, agus dar nóí scanal na ex-gachanna san ospidéala Tarlacht. Cén chuí gur féidir le duine ar bith sa seomra seo a rálam nach bhfuil cúscaran ag na haibrithe seo, nuair a ecann siad an aspa achfaní agus aspa áisina seo. Dar linn mar uirn is cínta go bhfuil lucht oibrithe na hairnála poblaí omláin ceart a bheith ag garn faoina fábanna. Is mis míhall, captain na foirne. Agus ar bhall, beag mis sé caint faoin bus fíorthábhachtach atá ag ibre arnála. Ach fós nach bhfuil freagraíocht ar bith ag buint leis muna bhfuil an obair sin sásúil. An sin, beag ar náir caintóir, méid, ag léana na cnílacha ibrithe atá ag na hibre arnála siúd. Agus ag díriú isteach ar na pinseanáin siad. Beag sé ag tagart freisin don seirbhís príomháideach, agus ag déanamh cursís ar an réaltacht atá san airnáil sin nach bhfuil san airnáil poiblí. Ar deire, beag ar dríú caintóir, cuimhí, ag déanamh cursís ar an dioncar atá ag Aontas nó chaircumann na hairnála poiblí ar an dír go léir, agus na stalcanna sifódacha atá ar siúlacha. Beag sé ag fécinn freisin ar chás na Gréige, agus an todhchaí céine atá ag ná den tír seo má éismíd leis an siar ghearán ó na héanta sin. Ach ar dús a cáirde, bhfuil an sanmhíniu crin sa léir thar díobh den rún. Go bhfuil chúis ghearán ag ibre na hairnála poiblí. Go bhfuil, tá ag caint anach san aimsir lárach, léithanta dorcha an chúlhaach na míochta. Cúis, cén fá dhéantar rud éigean, nó ag óhéag san tí spórta seo an fá laithúil is muoine bhéigean. Gearán, ag nucht de míthásacht nó cosíd le rud éigean. Ibrithe, daoine a dhéanann seirbhís le haid pá ó chomhlacht, agus sa dí spórt sin seo is í éire an chomhlacht atá phléigeann. Arnáil poiblí, an cuid sin in achnaíocht a chur an seirbhísí rialtas ar fáil don bubal, mar hampla ospidéal, scolanna
las ó sílach agus cosan na tíre. Agus a cóide, tá na seirbhísí sin fíorthábhachtach gan dabht, ach ní cheart do na hibrithe a bheith gearán mar níl éon cúis laithúlaigh baint leis. Agus tá tuile brú orthú de bhar na curtha ón tionscol McCarthy. If a go ke presume an show, extracult le flodú sa presume, le handú le drogi agus corpig ban sherika. To coscar arceocht, she sin lína presume ag méidú, agus aspa gordi conní de smachtú. Keitcha to she de garam, mar to she de whale. An vúntor to thos ag over os a wrong and a rovor, is go na fo caidonica. Shaf is go na cascula scolna yosok a dala. Shaskas the shea fan gauge gara vúntorí takeíochta atá ann. To ceart agus cúis garan acu, nuair nach féidir le frastal na dultaí go thomlá. Cunílacha dug lacha sa cóir slánta idicus agus cosanta, gan daut tó bonús lean an jaran. Nach bhfuil an brainda a bheith costal faoi tilbastí sa cóir slánta. Tó saoil na níní am whale mar an éanaan na hobartha seo jaran. Rocky Cursey chun dunis agus tarlóí na mílta botún eile. Cléí Katrina na botún an rialtas mí éfachtach seo níos déanaí. Sa tír bheag seo, brahamid go léir ar chéile, is sligach mar hampla, a bríon daid fan géad den phobal san Arnall fáil blí. Ach, dír margheall ar a laidú pó, ní féidir lo takeíocht a thuairt don na siopí sa bhaile, agus do chuig a dómh tar éis dúna. Is féidir linn compród a dhéanamh idir an dail seo agus cogad carcha na hÉireann ní déag fiche sa dóibh. Éireannig in aig éireannig, drathar in aig drathar, an far fish in aig na van Kerry. Cohortí picéid in a loba in onid gunny. Go léir ag trid ar son scéimen a pinsin agus sóbhólteach fosiíochta. Ní bheoch ein Arnall fríbódach gan Arnall fadlí. Bachíonn ceann amháin is deach sa ceann eile. Bhí agus beidh an hÉireann ag iarraidh a gcuid a chuireann lí uiribh, ach mollam díobh gan clús a thuirtóibh. Tá me gcuid an rún seo ar cúisina an Suntasacha, agus chuirg mé roiinte de cúisina seo os ar cór lábhrach. Níl éiris ach in éon tóid sibh ling tar éis díobh a bhfuil le rá gom a chlóstáil. Ar an géad dul síos, chun is féidir leis na hibrithe seo, a bheith ag gurán nuair a bhíonn slán dul puis do creta a có. Lá in ní glé, cailann daoine san Arnall phríomhádach a Bostana, ach tá post buin ag a fórmhór na nibrithe san Arnall phoblaí. Chric an ráta díosta dó dhéag faoin géad le déanaí, agus bíonn an cuid is mó ar an lúntas airgid as an Arnall phríomhádach. A héifra, déir tú go bhfuil cúis gurán ag ibre na hÁirnál a phoblaí, de bhór na ciúratha. Ach cé bheith duine san Arnall phoblaí a bheith ag chuirteacht ar cumann néamh intin de fól, de bhór an chun dearbhán bíge áil, de bhór an scúna fada ar an lúntas airgid. Ná déanam ís de rúd ar Willie D. Boat. Well, a caihirirligh a bhótóirí, a cócaintóirí agus a lupdéisteachta. Tá céim scríb a gcuint amach gom agus tá súla gom go éon tóid sibh lumsa agus lena irin. Ní chonainn neart agus ceart, ach sílim go bhfuil ceart ar mothéimse nuair deireadh nach bhfuil cúis gurán ag ibrithe na hÁirnála phoblaí. Gurb má gcuibh. A chuoine uaiste, cé is cúis leis an gghearchéim achchumiachta ina bhfuil muid inis? Na bancéirí, an rialtas, locht gó na tóigealaí, a bhí níos sloma, míhráta, grána, santach agus nar a sína be hacha an rud be a bháin am rábacha dhéanana. Is orb sin atá locht, ach ní orb sin héic na túlach, ach ar an airnál feibli. Sa mu sé an mína, tugu níos mú airigid gom trám ar chotha an gghearchéim stíirse. I bhí dúirtú náríc na eiltarí as na botún a rinne sin. Ach a chuoine uaiste, a bhfuil an tearnál príomhaidach ag gíchas na botún a rinne síalsan. Nis, tuigim muid le bhfuil gghearchéim achchumiachta sa tíirse. Tuigim muid le go gahar ceirthe íana agus tuigim muid go bhfuil go gahar airigid a hábha.
Ach tá fáibhórán nar dhéantar ansaí díreach ar na daoine is luige, agus na daoine is fuiste sa bobbal. Na daoine nach féidir le seasta suas fó péin. Saola a bhaoinúiriste, gas ar óg le uchaiste siomar aga, agus gon cúna breise ar be ar fáil bhó nuide. Saola freisin, gas ar a faibe na umpar, agus gon takeíocht ar be sicilh le fáil. A bhaoinúiriste, Tinú cirithe go fichihíon faoin géad is scoilin na speisialta go gas ar a tofií bhí chumas. Tá sé seo omláin lárach. Tá na gas ar seo faoi chóram an stát, agus tá fáilí rá dionarach. A lucht ar asara, bhfuil sibse a rá, nar cheart gon arnal faiblí, seasta suas, agus seasta suas gon na gas ar seo. Nach bhfuil laik leis a bhíd. Tá sé feiceáin leis na scéalta scanalach atá síocht consolis le déanaí. Go bhfuil se rí háhachtach, seasta suas agus gearanna dhéana nar tá éigeir atárna. Well, tá ceist agam dit a bhúntóir. Cé chun an le eile? An rialtas ba? No muoine na tíre a chuirde am rá. Chúla sib go léir agus tú héna anna an nachcainte sin. Éire go brach! Well, éire go broch a bheith ann, má lean an umpar sin a rá a gcuoine úsla. Bhín Ibrahim ar nála paiblí de hir ag gearan faoin pension sin. Ach fós a chuirde, tá pension hua acu. Rud nach bhfuil ag milliún duine san arnal príomháide. Dúir éilín páir sa Sunday Business Post, is iad na pension paiblí sin, ceantas na cnílacha ibre is fear atá acu, agus tar leihí is fiú a matan in óir iad na léanta seo, agus mar sóil a chách tá an tóir Phiarsaigh in éireann I láthar na húra. Cinnte a Anna tá méadú tréis teachs ar an méid freagracht atá ar ibrethe paiblí de bhór na gearra siar. Ach Anna an drochrod é sin. Pís a brú am go ham, rang na múra agus ruirtí mar sin. Mar dúirt Mícheál is é an aspa freigrach sin a bhí mar aig san airnal paiblí ar fan na blianta. Agus a chuirdan sin coolamar na focail brathe sin ó siofra. Ba cóg mó gach duine ar an céim chéine. Ach a siofra sin an aig atá ann. Níl gach duine ar an céim chéine. Mar tá Ibrahim na hánála paiblí ar céim níos irde ná í siúd atá san airnal príomháide. Tá postfós acu, níl na bálaí ag cnag ar na dorsaí. Tá postfa acu, tá pension acu, agus níl éon cúis gearán acu. Go bunúsach, fáin an rialtas airgid ó cháin, agus tuis bhfuil 30 fan géad an déanaine, an cuid is módómh san airnal príomháide, gan postnis, níl an tairgid sin ag teachtasteach. A gcuine úsla, tuigead gan doubt go bhfuil pín le bhathú san airnal paiblí. Ach tá difriacht mór idir bheith míthásta agus bheith ag siar gearán gan éon laig ag buint leis. A Louise, cé go bhfuil laidú ar an cuid pá, fós tá post acu agus sin an rud is táchtaí. Má éiceann tú ar na fíorchaí, má éiceann tú ar na figurí, feiceann tú nach bhfuil gearán ar nála paiblí má go leor. A gcuine úsla os dlígaí bhórsúla agus sugaí clús bar de gearán na hánála paiblí, mar ní leon cúis, ní leon réasú agus ní leon éon cíl ag buintló. Gur míle maithí. Géirí bishop ar chur ar an tíir seo. Agus, in seo méidí cumá, céir per cheartó bhí aon. Ach ar dús, a héimiis agus a éimiid. Dúirt siad go Dylan Ibrahim na hánála públií níos mó airgid ar an man ná na daoine san arnal príomháide. Ach nach tuigeann siad go bhfuil níos mó daoine san arnal públií le céim acu, nó leis na blianta taithí acu. Níl éon mí chothirméocht a gceist. Agus ar an ábhar sin, Cúlmar in dhé go bhfuil Anglo-Irish chun orlatha pá a thuairscó bustathe. Cé go bhfuil is againn gur chail an banc sin thar 10 billiún euro a nuirí. Níl is scan amachchas amach seo, agus ar nuúte sin, bhí orú pá de trí go leith faoin géad bartathe ag ostathe ile na tíre a nuirí faoin aon túpá náisiúnta. Ceall íogaí sin don arnal phoiblí de bhór an Phiarsaigh Gallagher. Ach éiste seo bhíonn le íoc an tuairú ag ancuid cólachta san arnal príomháide ina másc siúd na banc. A díoc an tuairú seo I mí fearra 2009. Cúpla mí de rééis adbhal go raibh ar briste ina gó agus éileh ar an rialtas iad a Tharthall. Tágan an cruútain in ní an caite, agus a bhíonn úsla, tá an rialtas ag déanamh cinnteide go méid an cruútain sin á Oileáin ag na daoine nach raibh ciompa. Na daoine rainní a bustanna, ní chun severs an tíal bhaint amach, ach
tuisgur bhaidí go raibh garm acu, na mútóirí, na gárdaí, na haltarí, agus léirí mar chóchainteoir Anna an sór ibre a bhíon á déanamh acu. Bhaisí go raibh rud de síalta acu le tuairt den suí seo, ach níl an rialtas ach ag géirí an melána gurthú agus cáin a thugad wathú. Go daim tá cúis gearán acu. Is mi sé darú gur seo. An airnáil frúbli. Sinna daoine tá ag obair ar son nacha, bhahas na tíre, ag freastal ar na caní cóirí. Cén fá mar sin bhfuil an córas láinte ag tiidemas céile. Cén fá bhfuil an córas dachas bunk. Cén fá a hiafra bhfuil an tír seo fága gan pingin rua. Tá is a gcuige. Nor swín mar an airnáil frúbli, fecum lenah rower. Drop face, look like shotguard and knockguard ar lig. Ag scradí níos mó. Og some firebucht, Brino Linicon and super nanny, ag irig smackta girl. Ach níl an cáinnig chapta stocka hille, tá an tír nach mór scrista. Na, níos mó dumsa. O seacoil, nor bhí an tígur Celtic ag borach sa tír brat ever seo. Bhímar lá an sásta ar valadialino an trough. Seagúda, Dair go hanháil is Arnold Príomhádach sna blion sin. Ach, Dair go hanháil gach éine sa tír. Bhí na daoine san Arnold Frúbli lá an sásta cheastas sa scúine ag an ATM. No benchmarking mar thug an rialta. Ná chabar lumsa, ag éirte, nach fór Gardas san Arnold Frúbli, tarfa an réireathúil sin. Ceannig siad na glúisteáin, ceannig siad na háirsáin, agus ceannig siad na scarna. Inis a gúniúsle, tá sé réicnach dom trocht ar an gurmú airgid a hála le blianta nuas sa tír seo. Dúirt Katrina linn, gohfuil job anna-eachar ag na Gardaí. Fág an dós, ach bhí mé déanamh roinnt taide cúpla éo hin, agus chunig mé listan na luantas a aon ar bólíní. Beidir gur bhí áig an rasóir rointíobh siodom. Fáin Garda airgid breise dá mróga. nó bhíonn sé nó si ag obair inifig. Nó sa ghaeltacht, nó san ihe, nó ag an deir seachtaine, nó le Madrí, nó ar rothair. Má bhíonn an Garda ar sira fiú amháin, fáin siad an airgid breise. A bhíhall, bhí tú ag caint faoin na daoine san Arnold Frúbli, nach líonann a job ag gceart. Cén si tá na daoine sin aon ach ní féidir a héana ach go bhfuil siad san nionlach. Agus dar nó is cúis garan é seo do na daoine atá san Arnold seo atá déanamh a níhil. Service den Céidscoil Craobh. A chuirde, tá sé an éascas díosbrug seo darmad a dhéanamh gur daoine iad na aigeartha, athracha, máthracha, daoine tá nú fósta, is individual i gach duine díobh. Mar sin, ní féidir an rún atá ósar góir a phlé i gceart, gan na mothúcán, na faibanna, agus na conturtí páirsanta a phlé. Tá is a gcuibse a gcuoine ústa, muna bhfuil na áfaní riachtanach ag duine don conservís den Céidscoil a chur fáil dúin. Cohíonn sé seo frustragus páirsanta. Muhíonn na oibrithe go donna iontú féin, mar braithn siad an aspa massa ag an bubal orthu, agus dar nó chuireann sé seo is stoc ar an service a thugann siad dúin. Is fáinne fí é a gcuoine ústa. I gás na áirithe, bualann galar éitina na haigeartha de bharr an stras seo. Beag lucht an rasar ará go mbíonn brú agus stras i gceist de gach oibriú. Míle muid ag chéine é sin, ach tá brú stras agus fustrachas i gceist na haigeartha san Arnold Frúbli. Tuis go gcuireann an choras agus na cuireatha is déanaí an cumas a bach orthu an cumas agus an talann atá acu a úsáid ar son an phobal. Inis, bhain an acamar a thuirt ar sméid na feirne. Bhí Louise ag caint faoi chursí stainte agus an aspa áisina ann. Ceantas na fórsaí atá taobh hir den aspa smaachta seo, ná na héantais Arnála Poibli, nó na ceard cumann, ar nó ICTU, an CPSU, SIP2 agus Impact. Tá na gníomhachtaí a páirisiúil acu faoi láthair do creite agus scanla go deo I dtír le Gaeilgear Phiarsaigh. Tuigeamid go bhfuil orthu ibrithe cosint ó drochaíle an rialtas ach ag an buinte seo tá siad imethe ó smacht. Ó thús na bliana, thosaigh baill na héanta sin gníomhacht thionscailíoch bhfuil le dúirte in éifidí ar fud na tíre. Ní freagúid na telefón, ní osclaítar litrecha, ní éistir na fistriúcháin, ní éisitir pásanna fiú. Agus céim fá, mar ar cúis éigean, ceapan na ceardchain agus díorda an seo,
Gwyl an rialtas ag tusfáint, neamh compromiaachta don mawl. Neamh compromiacht a gwiniúsla. Le cuinílacha ibre iontacha. Pinsin ráhatha. Agus seans fear bheog gur misli as postú. Cúis gearán a carda, ní dóil o mé, cúis gaira é sin. A Katrina ráutú le déine. Táráchar na seáil na hana féin, agus níla muid ag déala na hárnála paibli. Tá muint na tíra seo ag tridarás ag gwyna na hárnála paibli, mar credan siad nach bhfuil cúis ag gwyngló. Ar an éineas catas néfig na bosna I máile chéan, thosa gnádaí na tíra a stad féin, le sitting, nuair dúnach na deirse ar a héna clog. Níl muint na tíra seo peoch sásta leis na chéantais, mar ní credan siad gúil réisin ag gwyngló, well, a gwiniúis le. Má táisiid ná gá lá déag séir an breisio hóga. Agus fós an postíana go gairt, well, caithmid an ceistechar, cad atá siúla go gach lá. Is léir nach bhfuil sé gobar cóéfogtach agus gur féidir ó. Agus fós tá siad ag gearán, agus sin an rúm, an difriocht idir ríhástat agus gearán, sin an focail atá ádí sport a bhain seo an os. A dúirte tá brónar, ach bhí an ceart ag níhall. Ní éiceann an airnáid paibli as a mutún, ach tá an airnáid príomhóideach I bhíh as a mutún do réir a chéile. Cail siad a bosna, agus tá Fitzpatrick agus le héad faoi scrúdú na háirtha faoi láthair. Sa deire bhí ar cinenne lacha agus níor sé éascar an chéar cinenne go bhór ar céfá áir is bhí an caiidam. Ach sa deire tá bhór chuiste duna leis na fórne ar fad ach búsaí ná choiste sa séirseach Agus le muinte raspré, gur míle maithagah ar fad iarime ar an choranna buna agus chuirigh an ádas an éire.